Nih tembok yang bisa ngomong, makanya jalan-jalan ke rumah orang kaya. Kaya lo. Pencet, pencet. Abang aja deh mencet. Gua, lu yang masih norak. Gua sih udah pernah. Ayo. Kupinya, Bang. Iya. Mau kemana lu, Dul? Mau coba ngelamar kerjaan lagi deh, Nyak. Bagus deh kalau begitu. Nah, lu mau kemana, Tun? Mau ke pasar, Nyak. Beli perlengkapan salon. Emangnya udah habis? Udah, Nyak. Kemarin kan dipakai teman-temannya Bang Andre. Wujuh. Coba diri, gue lihat. Duh, rapi amat lu. Apa sih, Bang? Ya, ya Allah, Muhammad Rasulullah. Sepatu lu kayak hansip. Ah. Coba ini oleh-olehnya Sarah. Aduh. Bang Mandra, ntar Atun ikut ambil perapatan ya. Boleh aja. Gue yang penting ada bayarannya. Lu udah rapi banget mau nyari kerjaan lagi, Dul? Hebat amat. Kagak bosen-bosennya lu nyari kerjaan. Capek-capek lu nyari kerjaan. Ntar waktunya diterima, kagak boleh lu kerja sama babe lu. Diam lu. Iya, Nyak. Kemarinan ini kan Bang Dul dapat kerjaan di kantor gede. Nggak diizinin sama babe, ya kan? Nah, kantornya di laut. Yang namanya kantor mah mau di laut kek, mau di empang kek. Emang apa? Udah dah, jangan ribut aja pagi-pagi dah. Mau makan cepet lu. Udah. Gua mau ikut sampai depan. Ya, ayo udah jalan. Dulu ah. Ye, jalan. Bang bagi Bang air, Gua Bang. makan di pangkalan aja dah. Ah, belagu lu. Bang. Ayo cepetan. Udah. Bang, jalan dulu. Iya. Be, Atun ke pasar dulu, Be. Jalan, Be. Assalamualaikum. Dul. Sini sebentar. Oh, Be. Lu mau ngelamar kerjaan lagi ya? Di mana? Ya, nyari-nyari aja, Be. Kali aja masih ada yang butuhin. Kira-kira dapat apa enggak sih? Insya Allah, Be. Apa enggak sebaiknya lo balik lagi deh ke kantor cabang Pertamina yang dulu? Ngapa lagi sih, Dul? Tahu. Coba deh, Dul, lo balik lagi ke sana. Mudah-mudahan belum telat. Iya deh, Be. Dul coba, Be. Mudah-mudahan belum telat. Assalamualaikum. Salam. Lu ngapa sih, Dul? Dari tadi diem aja. Emangnya tadi Babe ngomong apa, Bang? Abang dimarahin lagi ya? Gue sebenarnya agak ngerti Mbak Belo. Maunya apa sih dia? Udah deh, Bang, nggak usah dipikirin. Yang penting abang kerja apa kek gitu. Kalau abang perlu duit buat nyogok, pakai duit Atun aja. Sekarang kan salon Atun udah laris, Bang. Siapa yang mau nyogok, Tun? Ya kali aja. Emang kenapa sih dari tadi Bang Dul diam aja? Nggak kenapa-napa. Lagian ngapain lu susah-susah amat sih? Lu minta tolong sama si Sarah. Nah, kan dia banyak kawannya. Iya Bang, minta tolong Mas Sarah aja. Nyok, kita ke rumahnya, Nyok. Mau ngapain, Tun? Ya, sekalian aja ke sono. Atun mau nanya, lipstick yang Sarah pakai kemarin tuh warnanya cakep banget, Bang. Iya, Dul. Kita ke sana, Nyok. Udah kangen lihat pintunya yang bisa jalan. Iya, Tun. Lu belum pernah lihat kan? Pintunya bisa nutup sendiri, buka sendiri. Kita ke sana, Nyok. Emang ada? Ada di rumah Sarah. Nyok, sono, Nyok. Yuk. Jangan deh, Tun. Abang kan mau cari kerjaan ntar kesiangan dong. Ya ampun, baru jam berapa? Jam 8 juga belum. Belum ada kantor yang buka. Ah, Iya, Bang Dul. Bentaran aja kenapa sih? Atun kan belum pernah ke rumah Sarah. Udah, Bang, langsung sono aja, Bang. sih. Jangan dah. Udah, Bang, tangkap. Ah, iya. Cepetan. Jangan bawa tas, sudah. Ini. Tuh. Wile, gede banget, Bang, rumahnya, Bang. Ya, ini sih belum seberapa. Ada yang lebih gede. Di sini emang tempat rumah-rumah yang gede, Tun. Iya, Bang. Hah. Nah, ini nih. Yang gue bilang Jarok bisa jalan sendiri ini nih. Nah, ini tembok yang bisa ngomong nih. Nih tembok yang bisa ngomong. Makanya jalan-jalan ke rumah orang kaya. Kaya lo. Pencet, pencet. Abang aja deh yang mencet. Gua, elu yang masih norak. Gue sih udah pernah. Ayo. Ya, takut amat sih lo. Pencet yang keras, pencet. Biar kenceng. Pencet dulu. Abang aja deh yang mencet. Gua diajarin elu yang masih norak, pencet. Halo? Ya, Siapa itu udah ya? ngomong, jawab, jawab. Halo? Ayo, Atun. Pencet dulu baru ngomong. Wah, goblok bener dah. Halo? Iya, gimana? Ah, Kayak gua dulu begitu. Pencet dulu baru ngomong. Atun adanya Bang Dul. Oh iya. Tuh, hebat Sebentar kan? ya. Iya. Ntar jangan bikin malu, jangan pada macem-macem. Gua sih jangan dibilangin adek lu tuh yang masih norak. Nah, lu gua kata bapak, awas hati-hati. Ketiban pesok lu. Awas. Masuk dong. Ayo. Panas di luar. Emang panas. Tun, sepatu lu copotin. Udah nggak usah, ngapain pakai copot-copot segala. Nggak usah juga. Sarah rumahnya gede, Sarah ya. Ah, Atun bisa aja. Enak. Ini kan juga tanahnya kamu. Banyak lubang anginnya di sini. Ada anjing. Hah? Duduk ya, duduk silakan. Anjing sini mah baik-baik, kagak galak. Tuh, pun pisang tuh. Di sana mah nggak ada, yang di dalam rumah. Itu bohongan. Ah, Bohongan, lah bener lu cobain manis kan itu. Iya. Mau kemana, Dul? Rapi amat sih. Gimana sih? Ya mau kemari. Ngapel. Oh iya, pada mau minum apa nih? Kopi aja, kopi, kopi. Atun apa? Yang dingin aja deh, Sar. Pagi-pagi minum dingin. Belagu amat sih lo. Moncor. Nggak apa-apa. Kamu apa, Dul? Susu, susu. Bentar ya. Bang, rumahnya gede, Bang ya. Norak lu ah. Diem-diem aja. Gue diem. Lu ngapain? Nyobain. Dia belum tentu marah. Tun, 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 jangan bikin malu abang, Tun. Lu ngapa sih ngomel mulu kayak nenek-nenek? Dulu lu cobain. Salah pencet ntar jadi dia naik ke sono. Diem, diem. Ah, tuh kan bisa kan? Bisa ya? Iya. Ya, terus, terus, terus. Tun, Tun, Tun. No. Jangan bikin malu dong, ah. Ya ampun, lu kayak nenek-nenek ya. Iya, abang rese banget. Lah yang punya nggak ngomong apa-apa. Nanti rusak. Kagak, dia mau baik orangnya. Udah, sono-sono aja, Nyak. Gerak lo, ayo cepet. Lu mau kemana? Pengen lihat mesinnya. Ayo, Bang, buru, Bang. Gua Tun. Ya, lu jangan dengerin. Gua pengen lihat mesinnya gimana sih. Silahkan minum, Pak. Makasih. Bang, Boro-boro mesin kabel yuk kagak. ditanam kali nggak? Tahu ah. Nanya mulu gue juga lagi nyariin. Wah, itu mesinnya tuh. Ayo lihat yuk. Di atas. Tuh ini nih mesinnya. Bukan bang, ini kotak surat gimana sih? Sok tahu amat sih lu tuan siapa sih lu sama gua? Coba deh bang, lihat deh. Tuh. Ini mesinnya lu cari kemana? Dari sono sampai kemari juga emang agak ada mesinnya, cuman ini doang. Ini kotak surat bang. Gua lihat mesinnya. Tuh kan kosong kan tuh. Ada surat tuh. Ini mah petunjuk kalau ada kerusakan alamatnya muntirnya di sini. Abang kan nggak bisa baca, Atun bisa baca nih surat buat bapaknya Sarah nih kali ini. Ya, duluan siapa sih lu kemari sama gua? Lah kan gua. Sebelumnya lu kemari, gua duluan. Jadi gua tahu ini mesinnya. Nih, ini pintunya kemarin, ini dipencet ini nih, ini. Lah kan bapaknya Sarah kan tadinya dagang anjing. Nih, emang ini mesinnya ah. Apaan sekarang gini dah. Lu keluar, gua pencet dari sini. Pengen tahu dia jalan lagi nggak? Emang ini mesinnya sih, sok tahu lu. Ngelawan aja. Ini mesinnya, kata gua juga. Tuh, jalan kan, ngerti kan? Iya. Ngelamun, Dul. Aku ada hadiah nih buat kamu. Tapi kamu jangan marah ya. Buka dong. Sejak aku kenal kamu, aku tuh selalu kegoda untuk berpikir kalau kamu tuh lebih cocok belajar filsafat daripada teknik mesin. Jadi, waktu aku lagi jalan-jalan ke toko buku sana, kebetulan aku nemuin buku ini, terus aku inget kamu. Ingat aku? Iya. Kenapa? Gak boleh. Ngapain sih mereka? Orang kampung kalau menghadapi keajaiban teknologi, tingkahnya jadi menggelikan ya. Loh, kamu kok jadi sinis gitu sih? Sinis? Ah, enggak. Emangnya aku nggak boleh tersenyum kalau aku melihat sesuatu yang lucu? Siapa bilang nggak boleh? Aku kan cuma bilang. Tingkah orang kampung macam mereka sering menggelikan. Iya sih, kamu cuma bilang begitu. Tapi buat aku kok kedengarannya gimana gitu. Kamu aja yang terlalu perasa. Aku perasa. Perasaan kamu, Dedul, yang selama ini perasa terus. Sampai-sampai aku nggak pernah ngeliat kamu senyum. Apalagi ketawa. Seolah-olah dunia ini nggak ada yang lucu ya, yang bisa bikin kamu ketawa. Kenapa sih, Dul, kamu begitu? Kamu tuh sangat jarang dan bahkan nggak pernah senyum. Kenapa sih, Dul? Buat apa aku tersenyum? Apa yang harus aku tertawakan? Loh, kok gitu? Kenyataannya memang begitu kan. Buat apa aku harus tertawa? Sudah cukup banyak orang yang mentertawakan diriku. Menertawakan kebodohan Mandra, Atun, dan orang tuaku. Apa aku harus menertawakan diriku sendiri? Tuh kan, sinis lagi. Udah deh, jangan ngomongin yang sinis-sinis. Tun, sini Tun. Panggil bang. Ya, disuruh minum. Bukain dulu dong bang. Ya, gue lupa dah. Awas lu. Tuh, iya kan? Iya. Awas. Awas, jedot pesok lu. Ayo, yuk. Nanti gue kalau pulang nyari rezeki gue beli. Ya, ngapa sih? Kenapa sih, Sar? Jalan gitu, Tun. Jalan kemana? Sarah udah lama lo nggak nyobain sayur asemnya ibu. Emang Nyai Sarah nggak bisa masak sayur asem? Ya bisa, tapi kan mereka pada belum pulang. Belum pulang? Emang emaknya masih sekolah? Bukan, mereka kan masih di Belanda. Yuk, tapi naik oplet ya. Naik oplet? Iya dong, kangen. Ya, kangen sama oplet. Saya udah enak banget. Ayo deh pada minum dulu. Lah, lu minum susu, Dul? Loh, tadi kan pesannya susu. Gimana sih? Ya, badan lu bengkak kayak si Atun lah bakalnya. Sar, tapi Atun mau belanja keperluan salon dulu. Ya iya sekalian aja. Sarah kan juga mau belanja buat sayur asem. Tapi aku nggak ikut ya. Loh kamu kemana? Aku mau cari kerja. Ya ampun, masih kerjaan aja yang dicari. Sekali-sekali ngapa sih? Belakangan. Yuk, ah. Ntar abang titip ini. Ayo dong, kita kemon. Yuk, yuk. Bi, diangkatin ya, Bi ya. Apa lagi nih, Bu? Boleh aja deh kok. Cukup nih. Cukup dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duitnya sih yang ada ya, Pak? Iya. Duduk dulu, Nat. Iya, makasih. Ada perlu apa, Nap? Ada perlu sama si Dul ya? Iya nih, Cing. Ayo meminta tolong sama Bang Dul. Ya, si Dulnya lagi pergi tuh. Kalau emang ada perlu penting, tinggalin pesan aja. Ntar Cing sampein deh. Kagak usah deh, Cing. Biar nanti Aye aja yang balik ke sini. Iya deh kalau begitu. Ntar sore-sorean aja lu balik lagi. Kalau gitu, Aye balik dulu deh, Cing. Masih ada keperluan lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, siapa ya? Saya, Roy. Oh ya, ada apa Pak? Non Sarah mana? Pergi. Pergi. Pergi kemana? Tadi dijemput naik oplet. Naik oplet. Rupanya dia masih hubungan. Maksudnya hubungan bagaimana Pak? Enggak. Brengsek, nggak aktif. Bener nih kamu nggak ikut. Nggak ada, aku mau cari kerja. Kemana nggak ikut juga? Kagak dah. Ntar babe lu ngamuk lagi, setorannya kurang. Ada yang mau dititip nggak Bang? Beli saya baterai aja dah. Buat apa Bang? Buat radio saya. Iya deh Bang, ntar dibeliin. Dul, kamu jangan sore-sore ya pulangnya. Kita kan mau makan sama-sama. Iya, apa takut amat sih? Udah yuk, ayo, udah kesiangan. Yuk, dadah. Dah.